sa igama elithi mathethe eutheis elithetha ubudisipile. Kulanda wathi hambani ngoko niyakuzenza abafundi zonke intlanga nibabhaptizele egameni loyise lonyana lomoya oyingcwele. Kuba phakathi kwezinto ezithethwa yile gospile kaMateyu, eyona nto iphambili kuzo zonke kukuvangela, kukuxelela ilizwe nehlabathi, zonke iindidi zabantu, okokuba uYesu Kristu uyinkosi, uYesu Kristu uyasindisa. Qaphela ke oba le gospile kaMateyu yabhalwa ngexesha le-crisis. Kukho ingxubakaxaka phakathi kwamaYuda namaKrestu. Akho nto ndithanda uyithetha le nto mpostile, akho nto ibuhlungu ngathi kukuqhubekeka uzibona elifini yomntu se engakufuni elifini yakhe. Icawa ke Christians continued to associate themselves with i-Judaism emva kokufa kukaYesu, baphulaphuli beTru FM, kwade kwacaca okokuba linyukile izinga lokubukulwa kwamaKrestu ngamaYuda, lafika kwixesha loba kubanjwana ngezandla kuyaliwa. Kwangona icawa izibonayo okokuba is not a part of Judaism. Cela ucebisa ndithi mphulaphuli, funeka uyigade into yokuba uwaste ixesha lakho ebomini uzama ukuba in the life of someone who doesn't want to be a part of your life anymore. Akumbi xa ukhonza uThixo ukwazi uzibona uba ngoku kwii-plans zalo mntu andiseyo part yobomi bakhe, ukwazi uzibona uba andisafitsharishi ebomini balo mntu, uphume in peace instead of ukuthi ulinde uphume crawling. Nkosi yam. Gospile ke kaMateyu postile lo mbhali ebetshila ubunzulu bobudisipile apha kule vangeli lo mbhalo ubhalayo. Cela ukuthi ke mamkheyi, one of izinto ezibalulekileyo kule gospile kaMateyu engafani ngazo nezinye ivangeli into yokuba ndithanda ukuthi ngumtshato permanent. Nkosi yam. Umtshato that cannot be done away with. Nkosi yam. Between uThixo nomuntu. Amen. Gospile kaMateyu ichila loo nto, ichila into yokuba there can be differences between umuntu noThixo. Nkosi yam. But the relationship cannot be done away. Because ithi gospile kaMateyu, when umuntu ebhatyaza eyona relationship noThixo, God follows and bring back the human being into the fellowship. Amen. Apha ke mpostile sidibane eBhethani endlwini kaSimon othile ekuthiwa yeneqhenqa. Nkosi yam. It's strange that Jews will feast in the house of a leper. It's strange. Nkosi yam. Maybe uKristu had already healed the leper. All right. But on the other hand, remember, uYesu apho kuthiwa akungenwa, Yesu uyangena. Amen. Baphulaphuli beTru FM, Nkosi yam. sidibana ke endlini yomntu oneqhenqa. Nokuthinta uba mamukheyi, abafundi bakaYesu bathe belapha kwatyhoboza umfazi. Baphulaphuli watyhoboza umfazi. Baphulaphuli beTru FM watyhoboza umfazi enehlala lelabhastile. Happy Women's Month bomama. Uthi ke lo mbhali mamukheyi
abafundi bathinta indlebe awungena lomfazi kwenvironment yamadoda baphulaphuli bathinta indlebe abafundi nimaphulela nina umfazi baphulaphuli bamchongoba ingabana wenza ngabom nobana ungene yempazamo baphulaphuli wangena waqondela umsindisi baphulaphuli akathetha noPetrus akathetha noJudas Iscariot igosa lecawa lemali baphulaphuli akathetha noAndrea akathetha noFilipu baphulaphuli nombhali uthi nomfazi waqondela kuYesu no this sometimes baphulaphuli abantu becawa have a problem with someone who approach their pastor without consultation. Sometimes the church has a problem. Ngabantu abathi befika babe close up kurabhayi baphulela nina umfazi uthikela mbhali mamukheyi uYesu yo madoda nyatha machoboza walulama baphulaphuli walulama uYesu ukhumbula amazwi kaMateyu isahluko seshumenanye tabathani ikhokhe yam nithwale nifunde kumu ngoba mna ndinobulali ndithobekile enhliziyo walulama uYesu baphulaphuli nomfazi ke uphethe ihlala elabhastile. Yes, Lord. Mandithi impostile Hallelujah. uzama nje uzoba into esondeleyo kwihlala leabhastile Nkosi yami into engathi iflaskana ayiphetheyo mamukheyi enentamende mhlawumbi enziwe ngezikhumba enentamende kayivulwa kwaphulwa nje intamo le kwagqitywa kuputyuzwe kuphuma into engaphakathi baphulaphuli nomfazi ke uphethe loo nto wathi awuputyuza wayentloko le nto idika abadisipline umfazi wayentloko kaYesu ephethe elihlala elabhastile ingqondo zamadoda zathubathubeka umfazi uyentloko kaYesu uMesiya esenza igesha mamukheyi i-anointing kwaGesiya engumfazi intloko. Happy Mother's Day. Happy Women's Month. Hallelujah. Happy Women's Month. Hallelujah. Mama bamu imaphulela nina umfazi uthikelo mbhali mamukheyi ndicela ukuthi kuqala ndicela ukuthi ufefe lukaThixo siluphosa ngokujonga isixhobo uThixo esanalo ngaso ufefe baphulaphuli bajonga nje umfazi bane-attitude ebolileyo abadisipile baphutha ukubhaqa the miracle behind the woman baphulaphuli ukutsho le-attitude esisebenzisa xa sijonge into sikaThixo inakho ukusiphosanisa nofefe Nkosi yami attitude. Nkosi yami i-attitude iyakwazi intoba ikwenze
misbehave Nkosi yami. attitude. You fail to behave as a Christian as a result of your attitude. Nkosi yami. Oh mama, okay, kumfazi lo uza kuYesu ngohlobo wethuthane baphulaphuli lo mntu lona andifanelwe utshukulula lo mtya wempathatha zakhe kodwa bebhethane kwafika umfazi baphulaphuli wafika umfazi waputyuza Ewe Nkosi. uthixo Mateyu uthixo mbhali ubhalapha mamukheyi kwathi akuputyuza yatshintsha his surroundings, the environment kwanuka kamandi. Nkosi yami. 14 okay, know this. There are people who come into an overcrowded church, Jesus. and that same person alone changes the atmosphere of the church. There are people who fill the building of the church, but the atmosphere remains the same. Hey. Apha kwafika umntothi kulapha Nkosi ndikubonayo yakuguqa esithebeni sakho uphela bonke ubuthatha bamu uthi umbhali mamukheyi yatshintsha environment. Mighty God. Oh, this in verse 10. Oh, glory. Know this. Inina Nkosi Uthi yami. umbhali ubhala levangeli ndingamaziyo ndingamoyanga nomazi uthi mamukheyi wafika umfazi ephethe amafutha exabiso. Yes. Utsho lo mbhali baphulaphuli xa incoko yababhali bencwadi zecawa bencokola kuthiwa xa kuweyiswa baphulaphuli ixabiso lalamafutha indoda ibinosebenza ngoJanuwari to December kumyinge womvuzo wonyaka wonke. Nkosi yami. Umsebenzi okhutheleyo, not an ordinary work. My God. Mamukheyi, an investment of the whole year. Lo mfazi wafika nayo ephethe kuYesu ephethane ekuziwe esihlweni ephethane baphulaphuli ekuziwe kwimoment noYesu ephethane kodwa lo mfazi wafika ephethe enye into amafutha nothis ke ngoku Udelo mbali walichumza nothis ihlala lela pastile enhloko kaYesu walichumza ihlala yaphuma iperfume enhloko kaYesu abadisipile bacaphuka bathi yeyantoni lenkcitho no this. My God. How can a man diagnose the worship of a man in such a way? How can we disgrace another human being in such a way that you may call the worship of somebody a waste? Hey, Nkosi yami. Hey, mighty God. Mighty God. Uthixo nakumntu ephethe imali, ephethe igusha, ephethe inkomo, ephethe ibhokhwe, esonqula uThixo ake basalwana. What a waste. Oh, What a glory. waste. Nkosi
uThixo Hawu, bathi Nkosi. it's a waste. Ha! Afana It's a waste. Nkosi yami. Uthambostile inkathazo yethu sicinga sazi kakhulu sithe sazi nentetho ephakathi koThixo nomuntu njengambostile wathi uYesu akubona bemphazamisa wathi nimaphulela nina Nimaphulela. umfazi lo Umfazi. Yesu Yini na? aphulaphuli bona madoda enkungelana phezu komfazi inhlona zikho baphulaphuli Hawu, Nkosi. amadoda onke baphulaphuli phezu komfazi omnye Nkosi uthina yami. Mateyu baphulaphuli uthina Gospel wathi uYesu phofu umfazi lo yena nimaphulela nini Nimaphulelani. ngene vesini ke ngoku Hawu, Nkosi yami. ngene vesini ke cela uthi embostile intoni eqhuba umuntu Okay. athintele omnye umuntu Hey. esiya kuThixo okanye enkosini yakhe remandiva Nkosi yami. Embostile tu andiva baphulaphuli. What influences us to distract people when they come closer to Jesus? What gives us a right to disturb people who want to do things not to us but to Jesus? Intoni into enza intoba sihlabeke to a point yoba mamukheapha uYesu wayinikela inhloko yakhe unyana kaThixo emfazini wayinikela baphulaphuli baba lomfazi wamnikela uYesu baphulaphuli inhloko yakhe wayinikela wacula umculi ineoli inhloko yami ngoba kunjalo xa uThixo phambi kwentsaba ehamba ngawe baphulaphuli abafarisi bagqibile nabasadusi iplot igqityiwe kodwa pha nanku Yesu eqathe oli enhloko. Nkosi yami. God will not chase them away. When God exalts you, kufuneka recognize the moments Yes, Lord. of God that God has set apart to glorify you in the presence of your enemies. Mighty God. Baphulaphuli impazamo ke abantu becawa mamukheyi babona lento bafuna ukuyibona. Nkosi yami. Abantu becawa abadisipili lapha banento abangayaziyo abuyesu sakufa abayazi lonto bahleli nje nomsindisi kodwa lo mfazi weza ne-preparation yokuqhola umzimba osakufa ukusungonakali. There are people, even though they are so close to Jesus, but the secrecy of the scriptures, they do not know. Into abayenzayo xa kusondela umuntu kuThixo, there's something to say. Baphulaphuli wathi uYesu Kristu umfazi lo nimaphulela nina. Baphulaphuli nimaphulela nina umfazi uYesu. Kasike ndithi ke uYesu umkhuseli wabantu abazizigculelo uYesu asenditsho mbostile uYesu the protector of victims uYesu
baphulaphuli kwanguMateyu othi wanqanda kwabhuzwa abantwana uYesu bethintelwa wavakala sithi bavumeleni abantwana besekumu ningabaleli ngoba bukumkani bamazulu baba banjalo baphulaphuli uYesu baphulaphuli umkhuseli wabafazi uYesu endlini yomfarasi kwangena umfazi waqaba inwele zikaYesu ngamafutha elila umfazi ungumoni nalapho bathi bemphazamisa wanqanda uYesu ngoba uYesu kumkhuseli wabantu kanti izawushiya ke lo mbuzo bantu boMzantsi Afrika umfazi nimaphulela nina cela mbosile Jesus ushiya lo mbuzo uthi phofu bazalwana bam umfazi lo uthi uYesu nimaphulela nina cela ushiya lo mbuzo ke ndiye ke livesi ebantwini bayo baphulaphuli intokazi enomoya wobulwelwe wafika uYesu igobile nale synagogue kunqulwa kuyo inegosa elilapha eliphetheyo wathi uYesu akuphilisa esisiaram wanomsindo umphathi wesynagogue wathi mabahambe babuye xa ingeyosabatha wathwasa uYesu mwana anisindini kutheni lento abantu kulomabophe bengazukhululwa khona kuthiwa isabatha baphulaphuli uYesu kumkhuseli wabantu uYesu kumthuthuzeli wabalilayo uYesu umxwalelanisi wabaqabanayo uYesu baphulaphuli ngumntohoya people who have been ignored for a long time. Yes, pays attention. Yes, to Lord. those people. Hallelujah. Hello, what you get? Uthi Yesu xa eresponda uthokokala bazalwana lo mfazi wenze umsebenzi omhle. Hey, Nkosi yami. Oh, my God. Baphulaphuli. Hey. Usebenze kum umsebenzi omhle. Yes, Lord. Ibona lento mamukheyi yobukheke insebenzo yomntu esebenza uThixo asathi uThixo lo mntu apha kum wenze kakuhle baphulaphuli Nkosi yami. uzwa abadisipline besingatshongo ningafundisi ngeli gama wathi uPetrose yahlulani kokupha kulungileyo oba sifuthixo noba sivenina watsiba phakathi uGamaliyeli wathi belicebo lelabantu lawuthitsha baleli kaThixo lomangona phakathi khwelelani kwaba bantu nibayeke baphulaphuli cela ubuza nje lo mbuzo nibaphulela nina umfazi baphulaphuli nimaphulele nina asike ndithi ke mbustile Hallelujah. ayikho into ekhohlakele ngathi ukugxeka indlela umuntu anqula ngayo uThixo. Hey, Nkosi yami. Uyigxeke ukuthi mbustile mhlawumbi xa enqula uThixo uyagcinela aphakamisa izandla. Nkosi yami. Mhlawumbi xa enqula uThixo uyakhwaza baphulaphuli akhwaze angqole
le mhlawumbi xa enqula uThixo uqhwaba izandla xa enqula uThixo ayikho into ekhohlakele ngathi kukuthi umntu ekhonza uThixo wena ube nengxaki naloo nto baphulaphuli ndiye kukuthi ke umaphulela nina ingxaki mamukheyi ayingobantu bakude noThixo ingxaki ngabantu abathi bayamazi ngabantu abangqonga uYesu. The biggest problem baphulaphuli are people around Jesus. The rest of the congregation is struggling to reach Jesus because of the people around Jesus. It's because of the people with anointing. The biggest problem, Mamukei, Kalukutin, Mamukei, Kai City, Nimakrulela Nina, Utu Yesu. Why do you trouble the woman? Utu Yesu. Why do you bother the woman? Why do you break the woman? And from South Africa, why do you hurt the woman? Why do you discriminate the woman? Why do you disgrace? And why do you kill the woman? Andiyeka le vesi sivula inyanga yomama uthi lo mbali umfazi lo nimaphulela nina bantu boMzantsi Afrika uthi Yesu Yesu. The woman had a supreme knowledge of the things that have happened, the things that are happening, and the things that are going to happen. Yes, Lord. The act of the woman does not cater for currency, but for the future. Baphulaphuli uthi Yesu nimaphulela nina isimangapha abadisipile bahleli naye abamenzela nganto uYesu. Baphulaphuli mos ngeChristmas kukho abantu ababaredi nezisu zabo xa kubraywa usela utywala kodwa uYesu kude nenhliziyo apha abafundi abamenzela nganto bahleli naye bediniwe betyhafile bephitrewa bahleli naye abafundi kwesokomfazi wangaziwayo kade nguMaria. Baphulaphuli wathi xa yafika baphulaphuli wafika wachukumisa intloko kaYesu. Nkosi yam. Chukumisa intloko kaYesu. Elukuthi ke mbostile ndiyeka ngaloo nto ngoba lo mfazi wathi akufika lo mfazi wachukumisa intloko kaYesu. Baphulaphuli wachukumisa indawo enesidima, indawo enobuqaqawuli, indawo ewoyikekayo kuThixo. Ngoba abafazi ndiyanimema bomama, abafazi xa abantwana babo bebanjwe zizigu ze-drugs, xa iifemeli zabo zibanjwe yicorona, bambamba uThixo nasebusuku noba uyatshisa bambambe ngethala lomthandazo. Intombazana yambamba uYesu entloko. Ndiza ndingento yalutho senditsalwa olothando ndandingalwazi mina. Sendisiza
ayeke uPetros bakrite ilete bhatyasa eGetsemane uPetros wathi kuphethwe idabi lomoya wayangekrele baphulaphuli uYesu naseCalvary abafazi usebahoyile wathatha umamakhe wamnika uYohane wathi nanko umamakho Yohane wathi kuYohane nanku umamakho wathi kuMaria nanku unyana wakho. uYesu ukhathalela abantu. Ewe Nkosi. Baphulaphuli into efunekayo xa uhamba noYesu zigade ingathi kanti inkonzo yakho ingozi wabanye abantu. Baphulaphuli ngelukutsho zigade xa uhamba noYesu ingathi kanti lento yenzayo Nkosi yami ingozi wabanye abantu. Mose mna ngikwaseNgcobo Nkosi yami waseNgcobo mna. Okay. waseNgcobo mna. Okay mama, okay. Waxabana ikwekwe yakwaNtlola nekwekwe yakwaMgudlwa sesikolweni egugwini. Baphulaphuli abantu basesigangeni bama ngenyawo baphuma nomama ebebekhitha izindlu baphuma. Ikwekwe kwaNtlola yema ikwekwe kwaMgudlwa yamane ibetha. Baphulaphuli ikwekwe kwaNtlola mama ukheyi yema ayaphindisa. Baphulaphuli ayaphindisa yabetha. Ikwekwe komkhulu ikwekwe kwaMgudlwa yabetha yamane ibetha. Bahleka abantu lekwekwe yabetha yathi yawa ayaphindisa. Baphulaphuli ayaphindisa. Nimaphulela nina umfazi. Nkosi yami Oh mama ukheyi elinye ixesha uyakwazi uSathana acinga ugqibile. Acinga ugqibile ngathi ziyakwazi intshaba ukuhleka zicinga into yoba zigqibile ngathi. Baphulaphuli wasuke nekwekwe yathi imqhubaqhubane xa ivuka kwesihlandlo sesithathu yazikhupha izandla epokothweni yathi betha kwethini. Betha kwethini. Betha kwethini yatsho ikwekwe yakwaNtlola yamane sithi betha kwethini yavuyelela yaquqa. Ikwekwe kwaMgudlwa ikhupha iblouse amandlonke kanti lekwekwe yakwaNtlola imesharisa iability necapability. Baphulaphuli yathi yaqombuluka yabetha lalinye lathaka imbole ebomvu yofa. Ikwekwe kwaMgudlwa yayakuwa. Baphulaphuli yathi xwaka aphuma amajotelali. Baphulaphuli esikithini sePatimo wakhwaza uJohane xa uMikhayeli esoyisa uSathana osemhlabeni. Ke ngoku usindiso luthe lwaba lolukaThixo. Ewe Nkosi lwaba lolukaKristu wakhe ngoba moyisile umangaleli. Ewe Mangalelayo imini nobusuku. Hallelujah. Emehlweni kaThixo bamama bam akuzufana kulo nyaka. Ewe Nkosi Akuzufana. Ewe Akuzufana. Akuzufana. Ewe basawuzama ukubethwa abafazi kodwa akuzufana. Akuzufana. Mama ukheyi basawuzama baphulaphuli ukurepa kodwa akuzufana. Ubunkulu womlilo usabakhusela. Ewe Jehova Akuzufana. Basawuzama uba discriminator nakwimicimbi yecawa
kodwa kuzofana Hawu baphulaphuli Nkosi. wayajumkeleki mnyothixo mnyomlamli Ewe phakathi Jehova. kothixo nabantu Hey. uKristu Yes, naloku Lord. yolo Hawu nalo Nkosi. lolwasezulwini naluthando Ewe Jehova. naluxolo lolwasebomini Glory. onendlebe zokuva Nkosi yami. Asibonge. Siyabonga Nkosi. Siyabonga. Thank you, Jesus.